Orande mune muruande gegati noande naba wasi bago to banga biyaiga Marieta ngoruku Filistin Ngara sino mukajo katiga lakini mugambie gende ke kiao bakoire round ye yakabe asa Marieta ngoro kwa Suberaeli kuruga igase kenyoro yake gati igongo tebanga Simba netaya tutam na nyorre gendo kiane gaiga andenga tebanga tutam yaye ono mondo muya ototo sa chipara sigendere igo botambe na kusaba nande abantu twese bitubwate kura Rebeka Nyamweya korubonya uru Simba netaya ya itotoroche okotunyora sekereke munande nere buya nande onye ndiyare ngoko bwae gwekeroko keria kenene kyobo president ndoche ngana bakonyara bakenya bonsi twamwira nire mbiya muno nyasaye tigamo sese nandanya kumubeko amen. Simba netaya nsenkoroku kerebo Beatrice korbo basi Simba no mwana ominto okoli gasibuna mosacha omole mwe Simba boli nande yanga betenda buse ondata basiko mabekero bachafu nerebe katubwate 2 time nande yana 5 time Simba netaya egabana yaito nande baka 2027 ondata liko mosuki na oto tomotuge gatabuna babasi esuguku angaire esuguku Elieta ngoro kukare ni morapita korubo mwanja Simba ito no mosache tutagetonye konyare kana Yesu ito agenda 2 tamu naende nyonye 5 tamu oyo no mosacha tobwate tangoro kuchosi bini kuambuka Kagi Simba no murai igato konya te bitamba mabona na bitorere te bigwerere tande tigaga korege kone emiaka 15 nyage konyarikana Simba agendere no bugambi Simba okonyiro omotaka okonyiro yotabwati okonyiro yokona asago Simba netaya kisi taoni toisa komourwa etorengente montato ore Simba etokwengenta omugambi agendere emiaka 10 onye nyasaye gagwanta bakama kweri amorusio Evans Ondara koruminyingwa ndwanya konyaga bane gotorageri ga Christmas twanchire byo tumoya tutamu nande kabisa narabye katubwate urite na doroje datiga Simbarati narabye ka tamu mbiri tutamu Marieta ngorobu Josephine Nyanchoka igame nyingutore kwairwo bosi tochikoraira arafu ne t-shirt bano tokanyete toegu Simbarati goro Marieta ene nyabu ami yinkwa na nyori Christmas mbiyama no Mr. Gabana onye kobo na sago soboki tutamu mpaka koboko onde tayo tutamu onde tayo go pinga Gabana na ibuyeka onde tayo na ibuyeka. Jina naitwa Sofia, niko hapa Menyinkwa. Tunashukuru Simba ametuletea unga, at least tunaenda kusherekea. Tunamwambia tena ataongea na huyu ndio gavana wetu Kisii County. Tunashukuru wote na tunawakaribisha tena. Asante sana gavana wetu, tunakupenda. Tutao. Oyonzi bara diomondo bwabantu mumurabweri zosokire aye Simba no mole mwakaborie kerogona robi mchini agajorwa aye Simba no mole mwakaborie kerogona robi mchini agajorwa kobo mochumbo dagoreti andi kusiyengi babantu mbaroche kobo mochumbo dagoreti
mageti adigusiye ngima bantu mbaroche nende gwake oyo gochorwa nero monogeri asegusiye ngima nende gwake oyo gochorwa nero monogeri Tata Simbarati nanyolire sikukuu nanyolire obosineti sati orande mune murwande gegati nonde nabagwasi bagotobanga buyaiga Marieta ku Vincent Ngara sino mukaji okeratiga lakini omugambie gendeke tekiao bakoirera ondi eja kabere asa Marieta kwa Suberaeri kuruga igase kenyoro yake gati igongo tebanga Simba netaya tutam nanyorire gento kianega iga nandenga tebanga tutam yaye ono muntu muya ototosa chipara sigendere igo botambe na kusaba nande abantu twese bitobwate kura Boris leta siku ya gari hapa Boris Okay, my name is Arangela Kerubongeri. From Obuto village. I appreciate Simbarati for bringing us here in not everyone of us for this. Really thank you so much.